penderfynol, gweithgar a brwdfrydig. Wy'n dod o bentre bach o'r enw Glanaman yn y Ffrinaman, pentre glofawr. Pan o'n i'n tyfu lan yn y pentre hwnnw, oedd bron pawb o'r teuluoedd yng nghwmpas ia'n ffrindiau yn dod o deuluoedd a chysylltiad glofawr. Gan gynnwys yn heili, oedd ochr yn had yn lowyr, a digwydd bod oedd yn had cu. Nes i ddim i nabod a dweud y gwir, achos bu oedd farw pan oedd e'n 48 mlwydd oed, yn ifanc iawn o pneumoconiosis, llywch y glo. A dyna'r pris wrth gwrs oedd glowyr yn talu am gloddio glo blynyddoedd yn ôl. Wedi dechreuais i yn ysgol Bethlem, ysgol fach yng Nghefn Gwlad, sydd bellach wedi cau. Symud wedyn pan o'n i'n 7 mlwydd oed i ysgol Garnant yn y Ffrinaman. Wedyn ymlaen i ysgol Gyfynt y Ffrinaman, a wedyn i Brifysgol Abertawe, lle nes i raddio yn y Gymraeg, a wedyn ymchwil yn rhannol ym Mhrifysgol Aberystwyth, cyn symud ymlaen i byd gwaith. Right, my family marry my wife and three girls, Gwenan, Lois and Betsan. Before they were born, I had a mop of hair. Is there a link between that and 3 girls? Well, who knows? I suppose everyone would say parents had the greatest influence on me and the community where I was brought up, because I was raised with particular values and in a coal mining community, and as a young boy went to Sunday school as well. So the Christian values are important to me, and the social values as well, because when I was growing up in a coal mining community, although there wasn't a great deal of obvious poverty, there were people there who often went without. And I remember in particular my mother quietly going around houses with clothes that my brother and I had finished wearing, and she was always a person helping other people in a very quiet and unassuming way, and that has always stuck with me. And my father had very strong principles in life, and I think I've followed those principles as well. Does gyda fi ddim un person fel arwr mewn gwirionedd. Dwi'n edmygu llawer iawn o bobl sydd wedi newid cwrs hanes, boed hynny ar lefel byd eang. Mae rhywun yn meddwl am Nelson Mandela a Mahatma Gandhis a Barack Obamas y byd yma. Ond dwi hefyd yn ystyried bobl sydd yn gwneud gwaith tawel yn eu cymuned yn arwyr yn ogystal, a phobl sydd yn ofalwyr, pobl sydd yn nyrsys sydd ddim yn cael y gydnabyddiaeth maen nhw'n ei heiddi, pobl sydd yn gwneud gwaith gwirfoddol yn ddi-dal. Mae'r rhain yn arwyr i fi, achos yn nhw sydd yn cadw peiriant cymunedau i fynd, a hebddi nhw fydde'r byd yma yn byd llawer clotach. Wel, pam amser dy fi y tu fas i oriau gwaith, chwaraeon dwi'n meddwl yw'r diddordeb mwyaf. Dwi wrth y modd yn gwylio rygbi, dwi'n licio mynd ar plant. Mae tocyn tymor gyda ni fel teulu weld y Scarlets yn chwarae, i ni ddim wedi gallu gwneud yn ystod y flwyddyn ddiwetha oherwydd y pandemig yma. A dwi'n gefnogwr mawr o'r Swans, tîm pêl-drod Abertawe, ac unrhyw fath o chwaraeon a gweud y gwir, ond ar ben hynny, dwi'n licio pysgota gyda'r nos am sywyn ar afon Tywi fan hyn ar bwys. Ac ers blynyddoedd dwi wedi bod yn cadw defed, a mae pobl yn aml yn gofyn pam. Wel, dwi'n meddwl bod jyst yn mynd â fi i fyd cyfan gwbl wahanol, bant o fyd gwaith. A hefyd mae jyst yn mynd â fi yn nes at fywyd gwledig. A angwreiddiau hefyd, achos oedd ochr mam o'r teulu yn dod o gefndir amaethyddol, felly fi'n credu bod rhan o hwnnw yn y gwad o hyd.